Bon tardi, bon tardi. Radio escuchanan di Bos di Boneiru. Saludo, con cos ta bisa? Un weekend tremendo ey. Awe nos tin Boris den programa atrobe. Boris, bo ta ey? Como bai, como bai ke weekend? Tremendo. Hopi gol atrobe. Ya tin hopi gol weekend. Bo a wak wega nan? Ah, bo volg e weganan si. Ah, shona, para ke tu. Awe nos ta bai dedica e programa aki, nos ta bai dedikele na Ibiza Rose. Nos ta bai dedica e specialmente, awe ta specialmente pa Ibiza Rose. Pero wak un ratu ke liña telefonnan si pa un ratu. Pasobra nos tin informacion. Nos mester ta tin un invitado awe, e mi ta kere no a yega ainda. Nos spera ku durante dje programa lo e bai yega. Aki nos ta den un sauna aki. Nos a den un sauna pisá aki, nos a manda Feliciano bai traha duro ei pa solushoná e problema dje sauna aki. Pero ya, nos a kustumá kaba pasobra nos sa. Un saludo pa Erika Mercera, un saludo tambe nos kier a manda pa Siria Maduro aya na Aruba ku ta den sintonia. Sigur sigur e ta sigui nos riba Facebook tambe, riba nos plataformanan di Facebook. Nos ta riba Facebook, YouTube, tambe nos ta riba Sci-Fi di. Telbo, nos ta riba Telbo, kanal 74, no? Sí, kanal 74 di Telbo, www.vosdiboneiru. Tambe i riba nan tambe bo ta haña nos, bo ta mira nos. Anto Sci-Fi kanal 6, no? Sci-Fi kanal 6, p'esunnan ku ke mira nos kara, ku nan ke skucha nos, bo ta skucha nos atraves di 94. Punto shete FM Stereo. Un saludo tambe pa e peiki ku ta bai gym kasi tur mainta. E peiki ku ta bai gym, el a mustra mi su six pack nan. Mi di ku mi tambe ta bai traha riba mi six pack nan. Pronto nos ta wak ku nos ke ta permiti nos pone un potret di dje ku su six pack nan riba dje. Ya pasobra kere ta wega mi ta hasi. E peiki ku ta bai gym tur mainta ey. Nos ta pasa wak e tur dia. E ta na gym traha duro. E ta kore riba malekon tambe, personanan ku no sa, e ta pasa riba malekon, e ta traha duru, e ta gosea, traha masha duru mes riba su kondishon i pa asina e keda den bon kondishon. Sigur sigur saludo pa e peike ei tambe. Shona, awe nos tin par algun informashon di ku nos tin pa ku nos a kompilá pa bo. Nos wak kiko nos tin pa kompartí ku bo aki. Mira ke beisbòl di Grandes Liga no ta drei zeta. Bo bo ta sigui beisbòl di Grandes Liga, Boris? No masha, pero mas o menos mi ta wak si. Ah, wea, beisbòl di Grandes Liga ta drai zeta ke e ekiponan tantu den Nation League, den Liga Amerikano tambe ku den Liga Nashonal, hòm. Nos wak kon e weganan a desaroyá den fin di wikènt ei, tremendo, hòm. Bataso! Grandi, largu i leu! Ku bon picheo tambe. Mara ke ta nos wak un ta ke weganan, awe tambe tin wega, e weganan ka tuma luga den Grandes Liga, den playoff di Grandes Liga, tantu Liga Nashonal komo e weganan. Den wikènt ei la nos kuminsá, nos ta tin e wega ku a bai entre djabièrnè, no djabièrnè esaki tabata ta Diamondbacks. Kontra Phillies nan empatá seri na dos ei, tambe e skor di 6-4 Diamondbacks ta gana Phillies i bo tin tambe den e parti di nos tin pa duna bo ta ku djasabra tambe e tabata Phillies ku a gana di Diamondbacks ku skor di 6-1 akinan Phillies di Philadelphia ta bai. Ta hasi e seri 3-2 interesante den nan di sinku wega. Ato bo tin tambe tabatin e wega di Astros Ranger ayera ku a terminá ku skor di 9-2 na fabor di Ranger, Texas Rangers. Asina tambe e seri tambe wòrdu empatá na 3-3. Anto awe kosnan ta sigui. Awe tin tur awe tur dos ta hunga awe. Bo tin Phillies ku Diamondbacks awe nan ta hunga. Nan di seis partido ke skeri dilanti 3-2 pa Phillies. Ke men di pa wak ki ta bai pasa Phillies por pa kaba kos awe of nan no ta kaba kos. Anto e riba tin e otro wega ku ta tuma luga entre Astros kontra Ranger tambe. Seri ta empatá na tres. Nan ta benga nan di shete wega. Ke men awe ta. Do or die, do or die pa Astros y Rangers. Un cu gana we ta gana e banderin pa loke ta trata Liga Americana, wardando kico ta bay pasa entre Phillies y tambe Diamondback. Tremendo weganan di baseball. Mira ki batazo grandi, largo y leu! Cu bon picheo di Phillies ta haci score 3-2. E seri 3-2 den fin di siman ku ta tras di lomba. Nos wak nos tin mas informashon pa nos bin bek na Bonaire. Pasobra mi sa ke hendenan ta sintá na hendenan ta sintá klabá na radio pa nan skucha otro tin ya telefòn den man pasobra nan ke yama pa wak ken ta bai kua divishon, kua ta keda den tal divishon, ken a hinka gol, ken ta den wega, ken no tabata den wega. Hende, tabata aki tende ku hende hinka gol sin ta ta den wega? Boris, bo a tende hende a yega di hinka gol sin ta den wega? A lo menos den e prome parti nan ta tei. Bo a comprende? Hasta partimentu di gol tin e dianan aki. Por keto hombre, Real Rincon 22 gol den dos wega. Kon bo ta haña e koe, Boris? 22 gol den dos wega. Koe ta kos serio, ruman. Alipio, ke sta pasando, Alipio? Alipio gulo hombre, ke ta pasando ku Juventus? 22 gol den dos wega, koe ta serio hombre. Para keto hombre. Laga nos wak ki nos por pa kere na soluciona un problema ku nos ta tin ki dena, problema wordo soluciona, men nos ta kla pa sigui dal bai ku e informacionnan ku nos tin pa Bosnan. Nos wak nos tin ki mira kila nos kuminsá, nos kuminsá djabièrnè, djabièrnè! Den stadion Antonio Trinidad, eh eh! Aki nos no papia di sapatu blanku, aki nos ta papia di kai webo! Bo tende Morris? Kai webo tabata tin den stadion Antonio Trinidad djabièrnè ora ku Real Rincon a topa ku Juventus, òf Juventus topa ku Real Rincon. Anto kaminda e ekipo di Real Rincon den nan racha di hinka gol 12. Ai ai ai, 12 pa nada e ekipo di Real Rincon a gana e ekipo di Alipio Gulu. Alipio nan kita na awa na wowo, nan no sa kiko ta pasa, hungadónan ta keda sin presentá. Nos a komprondé ku kiper a leshoná. Refri para wega na 70 minuut ku tur respet ora e score tabata 12 pa nada tambe. Aya banda nan nan ta reclama ku ta tres gol Arton Cecilia hinka nan a kue un dje golnan bute riba nomber di otro hungadó ku ta den wega. Ta yen ko a pasa den wega ei, yen ko a pasa den wega ei. Pero Real Rincon a gana 12 pa nada di ekipo di Juventus, anto ki nan mi ta bisa bo, Ibi Serous tin e telefòn den su man, warda un ratu bo ta yama Ibi, warda un ratu Ibi tin mag di yama. Prome ku e programa sera Ibi tin mag di yama, pasobra awor ki si ta ora di kuminsá kanta ku ken ta bai prome divishon, segundo divishon, eredivisie, òf ken tin wòrdu gewon un ratu, bai sosegá un ratu for e pantaya di futbòl un ratu, bin bèk otro aña, bai drecha bin bèk otro aña. Ai banda nos tin, nos tin pa bo e e informacion clave cu nos ta bay duna bo sabi. Ricky, e ekipo di Vespo ta seki keda cla cu hungador, segun nos a comprende su fam ta Seintje di Corsou pa bin milita den Vespo, anto nan tin dos kiko titan tambe di esaki no ta di Uruguay, titan cu nan ta bay busca aya na Colombia tambe cu ta pronto Huntu ku e ekipo di Vèrs. Esei ta informashonnan nos haña den kaya, nos ta kompartí nan mesora ku bosnan pa bosnan sa kuantu or tin. Kedando bèk riba e wega di Juventus, Real Rincon. Awe mainta nan a lanta ta yora den Rincon ayá, tur hende ta puntra ta kiko a bai robes. Hendenan ta puntra ta kiko a bai robes, Boris. No, nan a bin puntra ami, mi di ku nan no, bo tin bai puntra aya. Ta kiko a bai robes? Shownan, probablemente tin un protesta kontra e wega di e wega di Real Rincon kontra Juventus. Bo sa no sa pa historia esaki ta pa historia. Si bo no gana Juventus, si bo si Juventus no gana bo riba tereno, nan ta bai buska kiko ta pa nan gana bo. Nos a komprende ku tin un protesta en kambio ku kuente hasi hopi kambio, hasi kambio dimas den e wega di Real Rincon kontra Juventus. Ke men nos ta komprendé ku tin un protesta na kaminda ei. Hesus e shonnan. Gasta tempu hinka 12 gol anto kaba un protesta bin den bo kurpa. Ta kon? Bo, a no spera ku ta asina ei, pero nos a komprendé ku tin algu na kaminda ei. Tin algu na kaminda ei ku tin kambionan a wòrdu hasi ku dimas ku ta kontra tur e reglanan di e Federashon di Futbòl di Boneiru pa loke ta trata ora bo ta hasi kambio, kuantu e hungador bo por hasi kambio. Anto segun e huishoudelijk reglement, eshonan para ketu, ta kon nan ki ta pasa den futbòl. Esei tabata djabièrnè esei a tuma lugá. Nos wak, nos a komprendé ku tin un protesta na kaminda ei. Nos no sa nada. Tende nos a tende, nos a komprendé ku ta p'esei ora nan a kere ku ta awaseru ta kai ayera, lo ta yora, e nan ta yora den rincon aun. Ta yora, ta yoramento tin den rincon aun. Pali awa den rincon, lo ta hende nan ta yora den rincon. 12 gol anto ku protesta den kurpa. Ta kiko aki? Ban serio rumannan. Hasi kosnan manera mester ta hasi. Biniendo djadumingu. Djadumingu ayera, hom, ayera ta e team di ATC. Den prome tempu ATC a sali tremendo ku gol di Andry Sosa na di 37 minuut. Andry Sosa ta skor un gol pa manda ekipo di ATC ariba 1-0. Mira ke hendenan tabata ketu ketu den stadion Antonio Trinidad. E Flamingonan, e Flamingonan tabata ketu ketu den Stadion den e prome tempu pasobra nan di e suseye ta kiko ta pasando aki. Pero kos a bolto despues di half time. Despues di half time e ekipo di Flamingo di no ta wega nos a hasi ku Ibis Herau su rato laga e kere un kopo otro. Pero prome ke esei riba Facebook nos di si neki ta awaser i gol ta bai tin. E nan ta skibi ku ta tin awaser i gol ku ke nan a kere ku ta Real Rincon nan ta. Nan a kere ku ta Real Rincon nan ta pero loga no nan no ta Real Rincon. Nan eri perde. 45 minuut nan tabata ta perdi. Pero ke a pasa den di dos tempu? Den di dos tempu bo tabata tin Ekipo di Atletico Flamingo a bin brabu, sigur sigur de koki no tin magi pasa y Jurek Sainpal mesora na di 60 minuut, Jurek Sainpal na di 60 minuut anto ku 66 minuut Jurek Sainpal ta score dos gol pa asina manda Atletico Flamingo ariba 2-1 riba ekipo di Ibis Rose Atletico Terra Cora. Despues na di 74 minuut Yannick Bachmann sin piedad ta fusilá ta hinka e gol pa asina se wega 3-1 na fabor di Atletico Flamingo. E mucha homber ku ta hasi estrago tambe ku yama Jonathan Libania, nan ta bisa yama Libania, otro ta bisa ta Libiana, ta Libania, su nomber ta Libania, loke ku tin botá den paspoort nos ta bisa awe ta Jonathan Libania. Na di 90 minuut a score e di kuater gol pa Atletico Flamingo bai kas ke tres puntonan, asina manda Iron Rosario kas kontento di dje i tambe Karel Domacassé, kami otro amigo di nos ku sa yama den programa aki, Max Sumter. Max a lanta mainta trempan awe bai pega su klen ku nan normal, pasobra di nada un pasa ta tres punto el a bin pa buska, el a haña su tres puntonan el a bai kas di dje pero E pensa ke tabata tin pa golia no ta tan a golia si pero no manera Real Rincon. Real Rincon ta imperdonabel. 22 gol den dos wega ku un protesta riba nan kabes tambe ku nos a komprende of e potresa bai den kaba nos no sa. Nos ta abri nos liñanan pasobra hende nan lo tin gana di yama pa nan duna nan komentario. Ey, a yega for di Hulanda tambe señorita juffrouw cu ta forma parti di e seleccion di damanan tambe today a yega pa forma parti di e seleccion di damanan cu paso e siman aki ey djabierne djabierne ta djabierne mi ta den programa no djaweps djaweps mi tabata den programa anto mi a bisa cu e wega ta djabierne dia 27 la mi corigi esey liep na mi oyentesnan. E wega ta djaweps awor 26, ocho or djanochi. Dikon a bisa 27? Paso ora ku nos haña e skema, e skema su orario tabata butá na orario di UTC. Anto ora ku e ta na orario di UTC e ta buta ku e wega ta tuma lugá. Riba dje bo ta mira manera 12 or di anochi, ke men di sero sero punto sero sero. Anto esei ta nifiká ku e dia bòltu kaba. Sero sero punto sero sero ta ocho or di anochi riba orario di UTC. Anto basá riba esei nos a bisa ku ta dia 27. Paso e skema ku nos a haña e orario ta ke men ta di bòlt ke men ya e dia bòltu kaba ora ta ora ku Boneiru ta un akinan riba UTC e ora dia bòltu kaba. Pero e wega ta dia 26 ora lokal aki na Boneiru den Stadion Antonio Trinidad. Bala ta bai sigui lora pa loke ta trata Concacaf Women Road to Gold Cup. Rakete, bala ta serka e mucha muher, e damita Todey, buskando riba e banda robes e tañando Molina, buskando Emerenciana, Emerenciana ta bek despues di su karchi kòrá, e ta den wega bek, e biaha aki sienta bai buska karchi kòrá, pasobra e no ke perduiká su ekipo, atakando ekipo di Boneiru den Stadion Antonio Trinidad, drentando ku un furia riba e rubianonan, ata pa Raketu, tende Siria Maduro, Furia riba e Arubianonan djaweps awor den e stadion Antonio Trinidad. Nos tin un yamada, yamada bo ta den aire. Juventus por perde, pero Vitesse a kue kopa Boneriano e aña aki. En den keda rincon. Esaki ta Diaz. Si, aha, kon ta? Lelin Alvarez. Kon bai? Vitesse no den siman aki si. Vitesse no hunga fin di weekend, den fin di siman si. Pero guarda bo cuba, Vitesse ta bin tanto tan. Vitesse ta bin berde berde. Eh, bon. Ah, ok, danki. Esey ta Diaz, antes e ta gran fanatico di Fla di di Juventus, no? Anto awor ke ta goza pasobra Vitesse ta bin tan katan. En ke ta Juventus ma mucho gol, kai webu. Amo, kai webo amo. Alipio bo ta ei? Ke pasa Alipio? Konta nos no. Konta nos kiko a pasa. Ki ta pasando anto? Ki a pasa no, ki ta pasando? So, ke men di nos wata kuantu, kon e kota? Real Rincon tin 22 gol na fabor. Juventus tin 22 gol kontra. Ta asina? No, ta ki ta pasando aki, Alipio? Konta nos, hòm. Ki ta bayendo robes? Bo sa mester un coach, un entrenador? Pasobra mi ta dispuesto ta mi duna un man, hòm. Mi ta dispuesto di por duna un man usa mi. Mi tin, mi tin B license sí, mi tin D license, mi no tin B license, mi no tin C license. Loke mi tin ta Renny license. Nos tin Renny license, nos tin. Anto nos por duna un man si mester, hò. Bo comprende? Nos ben dalme un call, nos a sinta na mesa wak cu mi por duna Chano un man wak ken con nos por soluciona e problema. Hopi gol si am. Asina e, shonan. Manera nos a bisa bo wega di e damanan. Para ketu. E e, ki nos ta mira aki am? No mira un koki. Ay no primo, bo por a bisa mi esaki? Sí primo, bo no a bisa mi esaki primo. Para ke to? Nos tin e lista di e hungadornan di e damanan ku nan a yama pa forma parti di e selekshon di dama. Nan ta bai pa e gran viktoria. Siria Maduro tende. Siria Maduro ta na kaminda pa Boneiru pa e bin apoyá su selekshon di Aruba. I asina mi a bis'é mi ta bai sinta banda di dje den stadion. Nos ta bai sinta banda di Siria Maduro den stadion pa nos wak e wega aki. Pasobra mi tin hopi konfiansa aserka e muchanan. Anto awor aki ku Primo tambe ta den staf di di coach, ke mente mi tin hopi konfiansa den e muchanan aki. Para ke ta esunnan ku a wòrdu yamá pa forma parti di e selekshon di Boneiru ta Chantaly Engelhardt, Ligaira Pieters, Akira Cicilia, Shuwentely Mercera, Hilda Loeis, Loeis, Bibi Woenskenk, Frena Weibel, Ginella Todey, esei ta yu di Arno Todey, Samantha Molina, Virgie-Ann Vissers, Yvonne Trinidad, Sara Rutters, Shakine Saragoza, Nathaniela Emerenciana, Nathaniel, no bin buska karchi kòrá e bia aki. Nathaniel, no bin buska karchi kòrá e bia aki. Pasobra no mester bo den tur e weganan. Bo te no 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 bai kunsumí keda rustig, laga e refrinan na pas, no bai laga nan na pas ku e. Skor bo gol, e biaha ke no dale den pali gol nada, ei den, den gol, du! Tum, tum! Den gol! Minshanu Mercelia, Eunice Albertus, Najean, Najean Rier, esei ta mi primo, haan, Garlin ten Hoeve, esei mester ta ruman di Hoeve ku tuma bala na Hulanda ya, Jaidi Susana i Botje Hiemstra, esei ta esunnan ku a wòrdu yamá pa forma parti di e selekshon di damas di Boneiru. Anto e head coach ta Terrence D'Agosta Gomez, e tin asistencia di Alexi Bloem, Peter van de Biers, Pedro Rodriguez, Dalisa Rosenkrantz y ultimo nan a yama Obi Primo Winklaar tambe pa forma parti di e staff di entrenador pa loke ta trata seleccion di Boneiru cu ta bay enfrenta Aruba aki na Boneiru. Djaweps awor ocho or djanochi den Stadion Antonio Trinidad. E bala ta den gol! Ay, mama mia! Bo para ketu, nos ta ban pa tres punto sigur. Nos ta bai pa e tres puntonan djaweps awor den Stadion Antonio Trinidad. Esei ta loke nos por a duna bo tambe di parti di kompilashonnan di deporte ku nos a tin pa bo. Mira aki. Nos wak den parti beisbòl. Abreu a apelá su suspenshon i por picha i por a picha ayera. Manera nos a bisa bo den e parti di beisbòl di Grandes Liga, bon picheo di Wheeler i tres horon ta pone Phillies na un wega for di Seri Mundial. Bo ta tin den futbòl un legendario tambe ku no ta ei mas riba e mundu aki ku ta e legendario futbolista Sir Bobby Charlton a bai sosegá. Tremendo futbolista den su tempu tambe pa e selekshon di Inglatera y tambe como coach tambe el a e tabata ta tremendo. Esey ta Bobby Charlton. No ta mas riba e mundu aki. Nos tin na Kòrsou aya Jong Colombia. Awor aki Max Sumter ta ku Jong Colombia pasobra su yu ta milita den Jong Colombia. Anto Jong Colombia ta sigui ta perfecto den nan temporada y era nan a gana di Centro Dominguito cu score di 4-2 aya na Corsou. Tambe nos tin esey ta loke nos tin nan ta abri nan ta ketu wea nan ta ketu ke pasa kiko a pasa Laga nos sa kiko a pasa. Awe ta dia di yama. Ayi bisa Rose a kon. Doló djayera, Max a gana bo. Bo ta manera serio. Bo ke yama. Dikon bo ke yama? Pasobra bo ke bisa, bo ke bisa abo a pèrdè, anto ku Juventus ta bai gana riba papel un bia mas. Esei bo ke bai, bo ke bin bisa awe. Bin bisa nos ku Juventus tin bai hunga den segundo divishon, terser divishon òf. Den un di e divisionnan of ku nan tin ku retirá for e kampionato. Un i nan dos no. Anto ki tin pasa ku ATC tambe paso ATC ta haña su di dies gol kontra ei ku dos gol na fabor. En tampoko en ta masha bunita Ibi haan en ta masha bunita dies gol na fabor dos kontra ya e ta mion ku 22 gol na fabor. Kontra sero na fabor. E ta mion si esei si einan si mi duna bo rason. Ke men di bo tin ku hunga den un kategoria un tiki mas alto ku Alipio Gul e ora ei. Shona esei ta den parti di deporte ku nos tin pa bo no wak kiko mas nos tin. Dey ta tin ata otro informashon ka drenta aki. No esaki no aki nada a drenta. Nos wak kiko a drenta aki. Esaki ta di hendenan di Hobon. Nos wak kiko hendenan di Hobon a manda pa nos aki. Un saludo pa. Eric Delanoy alias Topo Jijo. Nos sa ki el a manda pa nos aki. Komunikado pa deporte. Despues di dos siman ku SV Hobon a tuma sosiego un ratu, djasabra ultimo a bolbe mira akshon. Tabata djasabra 21 di òktober 2023 ku e ekipo di SV Hobon a enfrentá e fuerte ekipo di Deportivo. Categoria comercial. Oh, tin esai tambe wo. Bo tin categoria veterano, 50 plus veterano, wo ki bo tin categoria comercial, anto bo tin categoria di esunnan di FFB tambe. Partido cu a cuminsa cuarto pa shete PM. Partido cu a keda dirigi pa e arbitro Michel Boekhout. Michel, no mester e arbitro den FFB. Micho a dirigi un bon partido. Mi sa bo micho bo tin bai FFB. Un wega ku dos ekipo demostrando bunita futbòl ku pasenan perfekto i atakenan bon koordiná. Tur dos ekipo ku a krea oportunidat di gol klave den e promé diesdos minütnan, pero no a yega na habri e markador. Tabata Hobon ku su bolante a kuminsá ta dominá meimei di tereno i no a dura mashá ku riba un solo un rush di e delantero Jobs. Ai no Job, bo tin ka gol den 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 komersial, anto bo tin ka gol pa Juventus, Juventus tin mester hende pa hinka gol dja dja kosa, no no ba keda Job. Ko inda bon si Job, òf bo tambe a zea gaf. Ta saka dos defensa i sigui konfrontá e kiper di Deportivo i ta skuif e bala den banda di e kiper di Deportivo i pa medio di Jobs ta hasi e wega unu sero na fabor di Hobon. Deportivo no a baha kabes ningun momento kontra Hobon. Despues di un atake bon koordiná Terrence ta lòs un fusil riba e arko di Hobon pero e portero di SV Hobon ta trese salbashon i Rutzel ta tene su gol limpi. Ey Rutzel Santiago den gol hom. Rutzel ku venta mester e kiper hom. Venta mester e keeper haci algo no. Riba un contragolpe relampago Hobon ta logra score un bia mas pa medio di Jandino pa haci e wega dos pa nada pa Hobon. Half time ta yega cu Hobon dilanti dos pa nada den e partido. Den di dos mitar Deportivo a sigui pone presion riba e arco defende pa Rutzel Santiago. Pa medio di un tremendo cabesaso Terren Frans ta corta ventaha y ta haci wega dos pa un na fabor di Hobon. Hobon ta bira rosponde mesora y ta Leo cu ta ata tin un adoy pa hinca gol aki Alipio. Leo cu ta amplia ventaha cu su gol. Partido ta bira dos pa un na fabor di Hobon. Micho, peligroso Deportivo no a bira mas. I Hobon ta skor dos bia mas pa medio di Kevin. Kevin a zòrg pa e di kuater i di sinku gol pa Hobon. Arbitro dis un ratu despues ta fluit i pa final di e partido ku skor di 5-1. Hobon ta sali gana di e derby aki. Dan Joreni ta tei. Hobon ta yama danki na Deportivo. Djasabra 28 di òktober SV Hobon lo enfrentá ekipo di JC. IN, E muchanan di prizon pa sinku or di atardi na vèlt di playa, no stadion di playa, vèlt di playa Topo Gigio, vèlt di playa. En todo kaso shownan, nos ta pasa banda di stadion awe mainta atrobe, mira ki trabounan grandi ta tuma lugá na e vèlt di playa ei, nan ta kobando buraku pa buta e lusnan nobo, hopi trabou nos a mira, nan ta nan a hasta e murayanan Boris. Nan a skeur nan ku ta tin den muraya tambe nan a sera nan kaba pronto e murayanan ta haña un fèrf bunito asina aki mientras nan ta kambiando e lusnan òf nan a koba pa hinka e postrenan nobo pa loke ta trata e vèlt na playa. No sa ki ta bai pasa kuné ke ta bira stadion òf ke no ta bira stadion. No wak e gobièrnu nobo aki ta bai bisa. Nan di nan haña un informashon ora ku ta tin tur e koño i no ta konta nan nada ora basha e e tribunanan abou. Awe awor ki bo ta aiden, bai buska pasá ta kiko a pasa, anto bin konta e pueblo kiko a pasa. De ke tribunanan ta dikon a basha nan abou i ku kin intenshon a basha nan abou. Pasobra ta tin par di miembro di Konseho Insular ku nan di nan daña niun informashon, pero awor ki ta nan meta den. Bin punda. Shonnan, esei ta e parti di deportenan. Nos mester ta tin, nos ke tin weganan di softball tambe ta tuma luga, pero nos no ta hañando niun komunikado pa loke ta trata weganan di weganan di e softballnan ku ta tumando luga. Nos mira kiko mas ta hañando basta informashon aki, nos wak ki informashon mas ta drentando. Nos por mira ta kiko e esaki ta bisa nos. Invallersbepalingen, esei ta un artíkulo di ku nos a haña aki. Nos wak kiko ta bisa. Esaki ta bisa ku e artíkulo aki ta bisa nos, artíkulo diesshete, kere ta di huishoudelijk reglement òf di kompetisi. Ta bisa ku nan tin mag di hasi ke mende ku henter e wega. Durante di wega bo por hasi inclusief e verlenging tambe. Bo por hasi shete cambio voor de aanvang van de wedstrijd dienen de namen van de eventueel invaller tot hoogstens zeven. Esei nan ta manda aki ke men di hey shownan protesta ta na caminda ey. E nan tin protesta. Cuanto cambio Real Rincon a hasi anto? Ta cuanto cambio Real a Djesun cambio nan lo hasi anto? Henter un team nan a baha subi un otro un team. Ta con? Pasobra tin hende cu a hinca gol cu ta sinta riba banki, ora gol ta cay nan ta sinta riba banki. Nos tin un yamada, yamada bo ta den aire. Rani, con ta? Saludo, con bay? Loti, me, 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 mi ta mira bo ta lesa un articulo hoy, mi ta kere bo parece bon, pero ta comprendibel pa tur hende. Den un wega, un team por haci shete cambio. Ku verlenging den. Ku ver, dikon bo sa pone ku verlenging den? Pasobra ku keda sin pone verlenging, mañana ku bo pone ku ta p'e partido so, ora verlenging kuminsá, bo ta bai bisa mi, hey, tene ki entra verlenging ta den, te men di ora bo bole hasi kambio. Sí. Ta p'esei e regla ta pone, ta papia duidelijk, e ta un begrijpend Nederlands pa tur hende. E ta p'esei nan ta pone ku esei den, e men di ku ora verlenging kuminsá, no por bisa mi ku, hey, no, mi hasi shete kambio durante wega, anto hopi mi por kuminsá. Ja. Clarito koe ta papia, ku ta begrijp het Nederlands. Men, bo comprende Ku otro palabra, loke bo ke bisa mi ku durante dje wega, si mi no hinka verlengen den, mi por hasi shete kambio? Shete kambio ku verlengen. Si men si tin verlengen o no tin verlengen, bo por hasi shete kambio. Aha. Bo a comprende, pero si bo no pone, ku bo no pone manera ei, ora un wega tin verlengen, bo ta bisa mi e verlengen kuminsa, mi tin bole kuminsa ku. Ku shete kambio dro. Juist. Ja, ma comprende kiko porque men. Ke men di un strategia wordo un gapo so e no pasa nunca djabièrni. Eh? E no pasa nunca djabièrni ke men awor ke timnan sa ku nan por hasi shete kambio. No, tur tim sa ku nan por hasi shete kambio. Tur tim. Tur tim por hasi shete kambio. Shete kambio, si. Den wega di nobenta minuut. Nobenta minuut, shete kambio. Shete kambio bo por hasi. Shete kambio, si, si. Ha, bo. Tende ki e reglanan e por bira na papiamentu pa nan komprende nan mas miyon. Pasobra parse ku tene un problema ku hulandes. Ojalá ku nos por pone na papiamentu, ya. Of hasié na ingles, pasobra awor ki ta na ingles ku spañó. Ante bo sa ku tin ku den den weganan di Concacaf e ta mas mas uitgebreid. Bo por hasi kasi dies kambio. Anto bo sa Ludi ya ku mi tin bo na liña, ya ku mi tin bo na liña mi ke hasi bo un pregunta pasobra poko dia ei den mi ta komprondé den e weganan di Nation League di Concacaf e manera ku bo ta hasi kambio tambe ta mará na na bentana windows ke men Bentana window si. Window anto e ta partí den tres bo por splika nos ta kon esaki ta? E ta den tres window e window di half time bo por hasi tres kambio tegelijk anto ora e ta konta tampoko den e total ku bo tin. Otro otro kos ku un hungadó wòrdu lekshoná un hungadó di laga nos bisa di tim A. Ta wòrdu lesioná lo wòrdu saká, nan tin kambi'é. E ta konta pa kambio. Pero e otro e otro tim tambe haña un kambio mas aserka e ora. Ya. Ah, ok. Ke men laga bisa ami ta hungando. Boris ta riba banki, m'a lesioná. Boris ta drenta wega na mi lugá, e no ta konta komo un kambio. No, pero e otro pero e otro team tambe tin e ora tin derecho di un kambio mas. E tambe tin un derecho di un kambio mas sin lekshon. Ke men sin lekshon. Sin lekshon pasobra pasobra esun aña pa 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 hasié gelijk. Sí. Pero esei na den Concacaf sí. Esei ta regla di Concacaf. Un ta koko ku nos por introdusí den nos futbòl na Boneiru tambe mirando ku. Ora rato ke esei esei ta e teamnan mester disidí sí. Sí, no, pero e ta bon pa nos mirando kon nos ta mira kai webu ta kai riba tereno. Kai webu ta kai riba tereno, hungadónan ta lekshoná, nan ta keda teamnan ta keda kòrtiku no hungadó. Pero pero esei teamnan tin ku kusa bin hungadó sí, ku tin djes hungadó Sí, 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 sí. 80 kambio, Sí. ta djes hungadó bo tin. Sí. Anyway, danki Luti. Bon, ya. Eh, Ok. ma verwacht e persona bin awe no a yega, nos tin traha otro afspraak. Sí, no, no, me, me, me avisé. Tú sabes lo duro que soy día en la que tiene el examen también. Ah, ok. Bon, nos ta traha un otro afspraak promé ke bai. Ok, sigur, sigur. Bon, danki. Bon, bon. Pero. Shonnan, esei ta Luti Valentin ku a pidi un splikashon ei. Ahora bon, bo por hasi shete kambio. ku verlenging aden, ke men den 90 minuut bo por hasi shete kambio. Hey, nos tin Alipio! Alipio, felis tardi, bo ta den aire. Ah, Rene, mi ta contento cu Luti a splica bo e e locual cu mi a manda pa bo. Pasobra e reglement tambe a mand'e pa bo, mi ke fe djasabra y a mi bole mand'e pa bo pa bo haña rece. Pasobra hopi hende no sa di e cambio, anto specialmente e contrincantenan di otro partido of un ekipo. Nan no ta na altura, anto nan tabata inyectá e hungadónan pa nan papia ku direktivo di Juventus pa haña protesta. Pasobra nan no ta na altura di e regla ei. Anto p'esei mi a splika e hungadónan di Juventus tal, tal, tal kos ta pasando. Anto a laro mi di mi tambe a kuminsá pruba to. Anto p'esei mi a manda e reglement pa favoresé. Ya e fanaticonan di Real Rincon cu tabata hopi nervioso por di djasabra si cu mi a comprende, ya nan por keda trankil pasobra mi a comprende di parti Juventus ningun momento no tabatin protesta pa manda contra di Real Rincon. Esey a mi a comprende. Así Y mi ta contento cu Lutime cu ta presidente di FB a trece henter un clarificacion pa tur hende na e momento aki pasobra hopi biaha tin hende nan ta resta bon of nan ta comprende e reglanan bon. Bon, pero e regla tin hopi tempo, no? Un ta cochi awor aki, ta cos di hopi tempo cu e ta. Sí, pasobra to ta awor aki e ta bin den aire. Di di e forma aki ke men di nos teamnan na Boneiru tur no ta konsiente di kiko tin butá den e reglanan. E regla ta misa ku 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 e regla kòrda for di e dia den un Kopa Antiyano kaminda Juventus a enfrentá Ondeba. For di e temp ei ta tin e e kuenta di shete kambio ei. N ta kocha awor ke e koita ta ko bieu. E dia ku nan a kita e kopa for di Juventus? No, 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 na Boneiru ki ta tin e wega. Bo kere ta dia nan ki te kopa fe Boneiru. No, no, no. No, esei, esei kampion sin korona. Kampion sin korona. Pero e historia a keda, a keda atras. Ok. Bon anto. Bon, danki. Awe, awe bo brown yama? Ah, no, por ta, por ta, e, e ta, e ta hopi druk. Hopi druk. E ta hopi druk. Ja, ah, okay, bon. Paso tin bia e traha voorman tambe. Ah, ok. Toro. Toro. Awel a keda net un par di minuut si e ke yama, e brother e por yama pa nos mira. Ke men di shownan, e regla ta papia kla. No ta tin nada robes a bai, ta ekiponan mes no konosé nan reglanan. Ke men di 12 pa nada, kai webu, kai webu! Ku venta sa aña djabièrnè ei. Ata ora ki nos tin un yamada masha importante mes, un silensio pa nos ban kòmbersá ku e yamada aki. Yamada, felis atardi. Randy y tambe na Boris ta mu feliz atardi y tambe na e bon fanaticonan di futbol. Eh, bon ta e ta tristo. Tristo di Randy bisa mi. Ta tristo cu e cos aki no ta wordo bisa. Corda bon. Un tami ta bisa, t'esnan ka bisa ku Ibi Serous ta papia manera lora ta nan mes ta bin papia. Mira kono tur kos ku ta malu ta wòrdu skondí. Esaki a keda bisa pa e bon fanátikonan di futbòl skucha. Randy, mi no sa ku ta bèrdat. Por ta ku Atlético Tera Kòrá tabata ganá un nada te ku halftime? Kontestá mi, Randy! ATC ta ganá te ku halftime un pa nada. Pero Awel, halftime ta e 45 kos minüt ke pa mi ta hunga. gosa, paso ami sí. Randy, mi no ta permití. Mi ta yama e DTD Atlético Tera Kòrá Fabien i e muchanan tur. Fabien, mi tin un regalo pa bosonan, pero esaki lo mi publik'é den korant pa e pueblo mira ku ora ku mi ta un fanátiko òf un dirigente. Ku mi no ta hala tras, anto awe bo ta bin konfesá ku e regla ki ta tai den nan fe hopi tempu kaba. Anto obra hendenan na bo tin hopi kulup ku no tabata sa, paso ta ki mishi nan por bin reklamá. Bo ta haña ke kos ei ta bon, Randy? Ya, nos a en klaridat. Atlético ta rekordá si no. Nos no ta pèrdi 12 pa nada. Lo pèrdè tres punto si, Ibi. Awel korekto, me papia ku honor. Anto no lubida e golnan e DT di Atletico Tera Kora tabata hunga riba futbòl moderno. Ora mi por ta para riba media lijn. Tin tres cuatro homber ta para opsai, e bala sali caba. Ja. Ta kiko cos ei ta abre Randy? Randy, mi ke pa Luti Balentin trece var Boneiru. Mesun cos cu la nenga pa abo Randy. Nenga. Ibi, nos tin un minuut. Sí, korekto. Pa transmití e wega ku a bin, e wega internashonal ku a bini, No, no, bin no, no. na Boneiru. Ibi, Ibi, no, no, esei no ta bèrdat. A splika na vários okashon ku e show ta di Concacaf. FFB no por Exactamente, hasi sí. nada. Ke Pero mende. na Kòrsou sí nan a transmitié. No, esei na Kòrsou radionan por, bo por hasi e. Kon Kòrsou sí por ata Boneiru no? Anto esei ta konta pa e radio mes si e ta interesá por bai hasi e transmishon. E ta tuma Korekto, ata mi kontakto, e ta bai tambe. hasié. No ta kuestion ku, Randy, no ta mi kuestion ku e tabata kere presidente tunabe a honor ninga. di Paga un radio aki na Boneiru pa transmitié, nan a bisa mi ku no. Luti Balentin a pone pia bou pa no transmitié. No, no nos lag'é te aki, so ora yega, otro Ok dia to, nos ta anto kombersa. Alipio Gula di Alipio Gula bisa No ta besho nan sinku nomber, dje. bro, bro. Si, wel bro a bisa ta sinku dje a paga pa wak e wega. Masha danki, Ok, Randy. felis tardi, Ibi. Otro bia nos a sigui riba e topico ey. Bon, Shona, nos a yega na e parti final di nos programa. Interesante, awe trobe nos a siña algo mas. Saludo pa Mia Engelaar tambe. Berdad, bo tin rason. Ya, ta un regla cu ami mes tampoco no ta sa, ma un a bala. Nunca mi ta sa cu ta por haci shete cambio asina. Ato e ta buta den e reglanan. Shonnan, tur team, bo sa ta scucha programa aki, prepara shete cambio. Bo por haci shete cambio inclusief cu verlenging. Nos ta keda te aki. Danki shonnan. Te otro oportunidad hunto cu bosnan. Malas Catering, Malas Catering ta habri atrobe di djabièrnè pa djadumingu manera kustumber. Nan ta habri for di mitar di 12 di merdia te ku dos or djatardi. I bo por yama Malas na shete nuebe dos diesinku 86. Hasi bo pedida, pasa na Kaya Kasike number dos pasobra bo mesa hasi el e trempan paso serka Mala op is Op. Anto nos ta den temporada buscando Halloween. Fabrica Valentina tin cantidad di bloki pa e di oferta pa e temporada di october aki tambe cu Halloween aden cu ta na caminda riba bloki, santu, balustra, tur articulonan cu nan tur items cu nan tin 7.5 di por ciento di descuento bo ta haya na Fabrica Balentina, Anto awe nos ta bai come merdia aki, nos ta bai Omiras. Omiras nos ta bai awe merdia awe, awe nan tin bonchi kòrá, galiña stobá, porkchop den fòrnu, sòpi di galiña. Bo mester a bai buska esun di bo purá promé ku nan kaba. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, Flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba. riba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe 22, email info@rocargo.com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di 8 or di mainta pa 7 or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di 8 or di mainta pa 5 or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Miguel na 717 6446 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tum'é i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717 6446. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pick-up, pa bo truck i heavy equipment, dal Gami un yamá na 520 4306. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 4306. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 4954 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omera ta bende di mainta for di 7 or mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku batata, e lomito ku batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 2880. Omar ta ku sonrisa pa sirbi i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar. Si bo ke bai sinta den bahia nan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi tambe tur loke ku bo ke. Shonan bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nechi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa outo ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe, Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku mesun smak, ku mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon, pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro y tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip, yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina. tur loke bo ta deseá. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dal un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòkna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa djaluna 23 di october. Bon siman pa tur hende, mi ta spera cu tur hende nan deseo wordo cumpli, esunnan cu tin mes corda si bo mester tra pa bo soño, bo no ta kere cu ta lo bini di shelu, bo tin cu traha duro p'e cu determinacion, keda di focus, Yona ta bisa, enton bo ta logra loke bo tin. Nos a tuma nota ku Bestuurscollege ku ta demisionario òf ku haña meshon di deskonfiansa ta riba un media tour. Nan no a inkluí nos aden, dus nos mester disidí ku nos mes ta kòmbersá riba e Bestuurscollege kaba. Nan si, nan komprendé ku nan a kuminsá fermente riba un media tour. E intenshon tabata ku pa duna oportunidat na UPB su delegashon, pero James Kroon a bisa mi ku nan no por alkansá pa te Awe merdia. Dus patrón e sa ku mi ke duna hor e wederhoor. Dos banda tin derechi di tei i duna su opinion. Pa tal rason mi a invitá Arthur Sealy, mi a invitá Dòkter Willem Cecilia tambe, pero e no por alkansá mi tin esei mi por komprendé, mi ta riba muchu man ku e invitashon, lo e ta tin otro kompromiso, p'esei lo e no por tei. I gustosamente el a bisa mi na otro okashon lo e por tei. Arthur Sealy si riba short notice a bisa e ta bin sinta, nos ta ban kombersá un tiki riba. Di tur cos un poco, pero naturalmente e situacion y desaroyo politico cu tin. Arthur, bon tardi, bon bini. Danki Nochi y televidente tambe, bon tardi. Wak otro oportunidad den e caso aki ta kico gobierno Willem Cecilia ta laga cay un biaha mas p'e bini. Pues algo den orde eso. Y su mai contigo. Bo ta comprende? Prome nos papia di loke a cay. Bo a ripara cu djasabra pasa ketu ketu. Sí, 21 di oktober. 21 di oktober. Ma tabata pabia na nochi? Sí, ta so tambe tabata diputado di TNP. Sí, korekto. Ku e Boneiru a sera e siklo di referendum pa a mantené Antias di sinku, pero den un forma restrukturá. Mi ta kòrda ni kuantu por siento, pero e mayoria grandi di Boneiru tambe a bisa ku no ke pa plama Antias e otro. Anto a bini e rapòrt Make It Work. Anto defuntu Jopie Abraham a bini ku e manera manera su karakter ta pa hasi joke, el a bisa make it worse. Sí. Anto en bèrdat nun hende no a traha seriamente pa restrukturá Antias. No. Ke konsekuensia ku na seis aña despues, na 2000, Sint Maarten a tene un referèndum, bisa ku nan ke bira independiente, ku te awe nan no ta. No. Oke. Aki na Boneiru nos amigu Ramosito Booi a kue e. Pensamentu di Sint Maarten tene den sentido bisa ku Antias lo no por sigui eksistí si kada den ke algu i a fòrsa un referèndum nobo kaminda ku en bèrdat e ora si a spat Antias fi otro. Sí. I. I awe nos ta yora malai? Sigur nos ta Tin yora hende ta bisa malai. no, pasobra tin hende ta bisa ku Boneiru ta bon mirá, mira awor mi a tende danki Dios nos ta den Hulanda pasobra nos tin minimum sosial ku tur esei. Bo mi no sa ku ta danki na Hulanda òf ta mi tin ku bisa Ta pasobra nos tabata incapacita di stipula nos propio minimo social. No, mi ta Bo wak kere, e dos banda, no? No, mi ta kere ku wak ora ku bo skohe pa algu, bo no sa kiko kiko tin aden. No. I no bo no por a yen'é tampoko na manera bo ke, pero tur hende ta lubidá forsanan di e pueblo mes, na promé lugá di e parti di sindikato. Ku a bringa pa e parti ei. Sí. Anto ta algu di aplaudí. Un ta yega e kosnan ei a kai feshelu i nos ta mira ku ta pelea grandi I ainda no ta formal. kla, no? No, ainda no ta kla pa kuinsa pa inisiá e programa. Sí, korekto. Anto bo no por bisa danki Dios òf ku nos ta den Hulanda pa e parti ei. Ta un responsabilidat ku Hulanda tin for di aña dieseis trinta i seis, no? Mi ta apresiá enorme ku bo a dal e martirio riba e klabu. Bo ta comprende? Ta asina asina e cos ta tuma lugar. Mi a bisa na varios ocasion, na tres ocasion Hulanda e oportunidad unico di laba e colonialismo for su curpa, laba sclavitud for su curpa. Di a trece e esclavonan no. So el a trece cu e proposito pa nan tra. Anto trabao semper bo tin e hierarchia di ami ta bo ta ondergeschikt. Catibo como hende, no trata nan como hende si tambe tabata malo. Correcto. Pero na diesocho seis tres, awe bo sa tende liber Rey Willem Uno. Sí. E por a bisa bosan tende uno y no bita si bosan pareu cu mi como ciudadanonan pareu cu mesun derechonan y mesun obligacionnan cu tin den mi reino. No hacié. No hacié. Na 54 el a nenga di duna nos independencia, el a crea e autonomo di reino aki cu no hende ta comprende te awe ki e ta rond mundo no sa ta ki ke ta pero tampoco e hacié. El a inca statuut. Bisa nos ta zogenaamd laga nos e ta hasi nos makaku ta bo sa pasobra nos ta broma ku nos ta pais siendo ku nos ta pais. Nos ta nada. Bo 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 sa mi a skucha e programa ku Win Martinus ke el a bisa ku nan a gana nan haña un tegel no? Si. Un mosaiko. Si un mosaiko si. Mi ta kòrda ku na nos kas mi mama tambe a a haña un tegel. Steunend op eigen kracht toch met de wil elkander bij te staan. Buta na muraya ñuena di maki mishi ku ne pasobra ta nos a nos a haña autonomia. Kaminda ku ta fe 51 nos a haña autonomia ku Erna. Pero tambe E tampoco bira nada. Pasobra nan hinka kuater artíkulo den statuut ku nan por drenta bisa loke nan ke, nan ta nombra gobernador etcetera. Na 2010 Especialmente pa islanan bes, tabata e momento adecua pa bisa tene awor mi ta haci e dos tres otronan yalurs mi ta haci nan si igual pero e referendum bay riba esey nan a di bini cu awor nan ta yama nan a crea diferenciatiewetgeving dos dus nan ta nan ta campeon Den no no hasi kos ku mester hasi. Nos ta kampion pa aseptá kos ku nos a pensa ku nos lo haña pero no haña. Sí, anto nos ta pleita ku otro tambe bisa bo keda ketu so si no nan ta kita esei di nos tambe. Ay no. No. Bo, Nos enton. mester nos mester bira un tiki mas ku mane mi ta mi ta skucha diputadonan ta papia tokante kaya no. Awor aki. Sí, a Pasobra drecha mi kaya. skucha tur bisa mi ta den A negosiashon. drecha kaya pero tabata defuntu Jobi Abraham ku Henk Kamp. Ku a firma esei? Sí, ku a firma anto ku a bisa ku ta bai buta sèn disponibel basta bini un plan di mantenshon. Korekto. I asta nan a bai di akuerdo pa baha e suma di vrije uitkering pa por e retraso físiko di infrastruktura wòrdu drechá ku ta kaminda, edifisio, aeropuerto i haf. I kiko pasa? Anke Bijleveld no por a bula bin bin aki pa motibu di e vulkan. Sí. E ora ku Clark a bira deputado kela tresei di nan di si pero Henk Kamp tabatin tekenbevoegdheid. Correct si, dat is correct. Clark a bisa no no mi ke papia ku Henk ku Kamp ku tabata minister na e momento e mester a bin punda. Si, enton el a mester a admiti berdad ku esei tabata e intencion. Juist. I e kosnan ku sa kana, bon oke awor ku nos ta yega ku kayanan ta drecha ku tur e kosnan ei pero E e punto ta ta na e momento di Job y Abraham cu Henk Kamp. Correcto, te na 22 di april. Sí. Pa ser exacto. Y un ta cosnan cu ora bo yega nun nun acuerdo cu Hulanda cu mesora bo ta otro cos. No, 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 no. Tin exigencia. No, no, ta escoge e minimo social, mi ta bisa hopi hende, mi ta tende nan ta grita si, cu ora bo un un mi ta bay drenta den pleito, pero no lubida cu na 2010, a disidí di no bini ku un mínimo loon pasobra e tempu ta 2008 minister tabata Elvis Shinashu anto el a bisa no nos no ta duna mínimo loon na Boneiru so Boneiru mester bini e pakete sosial nobo. E akuerdo ku a wòrdu firmá ta un voorzieningenniveau aanvaardbaar in Nederland. Dus fe di e momento e ba duna Hulanda e batuta pa e disidí ki ta aanvaardbaar. Korekto. Ok, ke me ora bin tur e diskushon, Nibud, etcetera, etcetera. Echo si ta 812 na 2019 i awor ke ta pinta di yega 1750. Ainda no ta kla. No. Ta dòbel. Si, si. Ta mas ku dòbel, Si. un ta wega. Un ta wega i ya hopi hende mester bira konsiente di kiko esei ta nifiká. Si. I e ta nifiká ku bo tin ku bai hasi bon uso di dje, bo tin ku invertí, bo tin ku wak pa bo bai dilanti, bo tin ku krea Prosperidad, cu nan ta yama bienestar, Correcto. welzijn. Sí, no bisa bo mañana do mete cu un number cu ne, No, en bay Dubai. casino cu ne, so no. No. Bo tin cu, cu ta bisa, gaste, e pone palabra bruto, na manera responsabel. Sigur, sigur. Y esai ta bon. Pasobra den rek, tampoco no. No, no Bisa ki- bo dor bo gaste, atrobe mester subi atrobe na Sí, 3000, no, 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 ta bay. Ta yega un caminda así, cu ta, Ta stop. e ta wanta. Sí. Bon, Arthur, bo ta sigui desaroyo di e Vertrouwenskwestie, ta bon pa nos kuminsá ku esei. Te un par di manera tin pa un gobièrnu bai kas. Unu ta e mester tuma di retiro, e lógiko. Laga nos no usa esun mas cruel, un hendenan a tur a perde nan nan bida den un accidente, pero esey ta, pero e manera politicamente ta y keda semper e e principio di confiansa. Ora e confiansa ta esey bo tin cu usa pa ba. So hopi hende ta mir'e como un sorto di, m'a tende mi amigo Derek bisa masacra. No, e ta bai. Pero e e falta di confiansa aki tin nada di haber cu e confiansa cu abo lo no tin di mi, so bo ta laga mi cu sèn, etcetera. Anke tin un pida di dje, pero ta pero ta esei ta unico manera. Sí, i na Boneiru tin algu algu cu ta sosode cu bo ta mara bo mes cu bo ta duna confiansa, no? Sí, correcto. Ora deputadonan sinta cu nan huramenta bo ta bo ta duna confiansa, bo ta yama nan bon bini, pero. Esei ta nifiká ku bo ta bo ta tira un un bòm chikitu dilanti bisa na mi tin mi ta konfia bo te ora ku mi no ta konfia bo mas. Korekto, korekto. I loke ku señor Derks a a trese wa wa laat mi kuminsá na trese dilanti ku for di luna di ougùstus despues di fakansi bo a komprondé ku tin problema andando den hinter e konstelashon di Kolegio Ehekutivo. I ku señor James no ta ei tur ora, ku na Santo Domingo òf e ta tal kaminda, e no ta karga su responsabilidat. I luna di sèptèmber yega ku e kosnan a kuminsá bira un tiki ferfelu. I ta bai driba dilanti. Segun mi el a keda den radio aki el a kuminsá ora ku ta a bira konosí ku e delegashon a bai alant. Sí, sí, esei, bo, mi tambe a manda un algo riba esei ku Ya den mo, sí, ya den momento Ramosito Boy a bisa ku e ta eens ku a bai, despues e a komprende Elvis Singashur tampoko no ta di akuerdo ku a bai alant, awe mi a tende Hennyson Tilman bisa ku e uniko manera pa bai alant ta pa mas poder politiko. Dus fe dje nan ta tin un kos ku e Konseho Insular en todo kaso a hasi un move ku no tabata kargá shen shen pa Bestuurscollege i partidonan pará den koalishon. Pero no ta nada. Ta nada, por. Konseho Insular ta riba su mes. Sí, sí, por. I tur hende a spliké ki den. E yonnan a spliké, tur hende a spliké. Sí, ami tabata un tiki desapuntá, no pa Alan, pasobra e historia di Alan a kuminsá basta tempu pasá ku ku Benito Derks mes. Sí. I tabata un kestion Di no a duna di konosé ku bo ta bai Alan. Ja. Bo no a responsabilisá bo mes na pueblo bisando di kon bo ta bai Alan. Mi ta konosé, abo a skibi esei, sa. Sí. Sí. Dus esei tabata mi punto di krítika. Sí. Pasobra si bo bai, pasobra Konseho Insular ta e órgano mas altu den den nos konstelashon. Sí, sí, sí. Struktura estatal. Bra. I Kolegio Ehekutivo por rabia por bula riba kai abou, pero e nada di bisa pasobra e ta dependé di Konseho Insular. I e mes a mira kiko pasa awor. Korekto. I Manera bo ta bisa tur e kosnan ku kuminsá na e momento tambe. E ta un. E di dos, e nombramentu, no olbida, nombramentu di Arian de Wolff. Bon, ok. Bo e no ta eksplísita aki for, pero bo ta tende si aki aya. Si, ku tabata. Ta ta amigu di Clark, ta amigu demokrata, un demokrata bo sa a nombra. Si, i tin un un gezaghebber interino tambe ku ta Pa kolmo. ku ta demokrata. Ex demokrata, si. Tur e kosnan, pero no ta bai p'esei, ta bai. Natural kada hende tin nan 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 kon ta bisa nan privilegio of nan amistad den un komunidat chikitu ki si si no bon daña hende no No, che man komprende, no, bon mi ta daña komprende. bon daña hende pa hasi e trabou pero esei no ta kita afó ku Aryan no ta un persona ku bo ta bisa ku un persona inkapas pa hasi trabou. No no definitivamente no. I hopi biaha den den kombersashon ta bai wak su pasado. Kiko e pasado sa niun hende sa. No, ta bisa bo si. Ta bisa si, su pasado, su pasado, kua pasado? Ki ki e tabata kasá promé, despues el a kasa òf kiko e tabata. Pero ok, esei a trese un tiki frikshon. Si. Pero no ta nada, un un grifir a kore bai. Bèrdat. Gezaghebber ba. Gezaghebber ba. Purá purá. Si. All of a sudden. Si, e bo mester buska un hende ku por hasi trabou. Korekto. Bon, el a hasi trabou, pero el a hasi trabou pa un aña, no? Tur hende ta lubida esei. Si, ta pa un aña el a kontratá su mes, si. Pues, ainda tin un, tin un oposishon, tin un posishon. Espasio ku bo por buska nobo, si, ok, lógiko. I despues ta bini henter e asuntu di vertrouwenscommissie. Korekto. Ku nan ta bole bai ku Nan ta bai Hulanda i kos ta lèk, manera Cyril a trese dilanti. Awor ken a lèk kiko? Awor ta sosodé ku dia di himno di Boneiru tambe kos a lèk. Anto deputado Den Heyer a bisa tempu, no, mi tabata tin un sorpresa pa pueblo pa dia di Boneiru, pero aparentemente kos a lèk. Awor ta sosodé ku ta den partido. MPB tin un lekage. Si, dan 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 tin e buraku. Si, pasobra ta komportá ku Nina di MPB su su proyekto ta lek. Kon Cyril Vrolijk ku ta di MPB ku ta den e vertrouwenscommissie pa gezaghebber nobo tambe kos ta lek. No komprendé. Dus ta echo, pero nos mester buska echonan si, pa nos wak ken ta e lekage i na unda e e awe ta kore bai. I pa ki motibu? Le tin un motibu. No ta lek nada por nada. Juist. Ta pasobra di miedu di enfrentá bo, e ta lèk e wak ke pon e simpatia afó. Juist. Bo a komprendé bo. Anto, awor ta yega e momento ku Cyril ta bisa tin basta. Awor Cyril tin dos dos pia. E ta di e pia personal, mi ta di tepe, pasobra esei mi mi eigenlijk bo tin wak, bo por us'é mi no sa. Mi ke tende bo opinion. E ta bisa tene no ta dun'é atenshon. E bira malu ni nan. Por ta motibu bo ta sintié komo motibu bálido pa bo bisa te aki ma karga un gobièrnu? E ta tin un motibu. Esei ta un, sí. Sí, pero e ta tin un konosementu previo ku Daisy Coffie. E mesun palabra, Mi tabata malu, no a duna mi atenshon. Korekto. I e konsegui ta bolbe ripití. Dus e ora bo ta puntra bo mes, ta ku den ki boto ku ke mi ta, ku no ta duna mi atenshon ora ku mi ta enfermo. Ma komo Dios, si. Anto esei, i mirando e otro kosnan ku Anto di dos e otro baile, ku lekashi, el a bisa tambe e e ta doshe metro mas leu, e tin ku tra el a el a hura pa ta integro, e mester a firma of bai di akuerdo ku presupuesto ku kosnan robes, i el a avisa basta. Mi ta hasi e biaha aki, despues mi ta hasi e mas. Colegio, el a bisa cu te ta duna beneficio di duda mas. Correcto. Y e tabata estando na Hulanda buscando contacto y tabata pone su mes na altura di kico ta pasando. E tabata haci su documentonan, e tabata lesa su cosnan, e tabata haci su preparacion, pero e respaldo di su partido no tabata ey. Y m'a comprende cu e lider di e partido a bisa cu si, nos tin contacto casi diariamente y Cyril ta bisa no ta berdad. Y esey ta e mesun strategia di tempo di señora Coffie. Nos ta tin contacto, pero sabi no ta berdad esey, no ta un lugar por ta un of dos biaha. Anto esey a sosode cu e persona ta bisa no tin basta cu e cos aki. Y kico su problema tabata, no solamente e e atencion pa su malesa, pero e manera di maneha, e manera di maneha cu cada bia ta tende cosnan no ta bon y e asunto di hype tambe a un rol. Si, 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 esun di e vergunning. Si, anto lo bisa cu e cos aki no por. Anto ta haci manera, no, e cos aki no sta regle. Anto ainan tambe e puntonan ei ta bini dilanti cu e persona ta bisa, pero asina ki mi no por funciona. Sosteniendo kosnan ku ami ta mira ku no ta korekto pa mi bai sigui duna den benefisio di duda. Anto kaminda ku otro ta benefisiá. Sí, ta esei tambe ta un ròl den Sí, sí. I e tin ku hasi su trabou, e tin ku lesa su kosnan, e tin ku bin konseho insular, e tin tambe su responsabilidat ku na e trabou ku e ta hasi ei. Entonces, pero hermano, e kosnan ku bo ta hasi. Aki nan bo ta hacié estrictamente, pero den gobernacion bo ta laga cosnan bay. Bo ta awa, si. Si, no por. Anto esey hendenan mester comprende cu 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 bo no por haci. E ta yega un momento dado cu conflicto cu su mes. E ta yega conflicto cu su mes y cu su responsabilidad caminda el a hura pa haci trabao. Pa colmo esun di duana ta su main job, no? Si. Te e ta come. Si. Pa e haci cosnan corecto. Si. Anto esey hendenan mester mira. I e no por aseptá sierto kosnan. Henter asuntu di rotonda, henter asuntu di di Maria Daal ku a bini dilanti, E henter asuntu. lusnan, e sinku piso. Sí. Tur kos ta manera dosienan keda drumí manera komo si fuera nada un pasa, nos ta sigui dal bai. Sí. Anto enen reakshon den pueblo no ta no ta trese e echonan ei dilanti. Kaminda ku ta echonan ta. I ku mester hasi atenshon i hasi investigashon di kon e hecho aki. I sera nan. Bring, nan ta bisa ingles, bring them to a closure. Meskos si mi pèrdè mi ser kerí, e bring to a closure, si no nan ta bai. Si, si no nan ta bai. Anto tur e kos e open ends. Juist, open ends. Anto e punto ei ta bon. Pa pa tur hende komprondé e e akshon di Cyril na e momento ei a mi a yena su lugá. A bay na su lugar pasobra como ciudadano mi tampoco no por keda acepta ke gobierno ki ta tene mi na liña. Y tin un palabra cu Cirilo usa, coroto, e cu e palabra mi ta kere la referi, shonam cu e boso coroto boso bay cas, pero. Tur hende ta kai riba e palabra koroto, ku kiko, ku kiko. Te mas e yamada ku ta bisa ku falta di rèspèt, pasobra un asiento bo no ta bisa koroto. Un asiento ta un kos ku pueblo a duna bo, bo no ta yama e koroto. Pero e bisa ke el a bisa ku si e kos aki sigui pió òf manera e kos ku mi tabata. Panchi bai kandela, mi ta entregá koroto bai. Si, mi ta entregá koroto. Ke men di su su posishon. Pero dia ku Miguel Puriey A bini mano kel a bisa bo ruim op de boel. De boel, si, de boel. Mi no a gusta de boel, pero de boel e ta ke ben de boel. De boel ta coroto. Ta coroto, si. E ora ñu ne rabia cu Miguel Purier. No. Pero esai ta otro cos. Si. Dus. Anto e di dos ta bon pa mi bisa tambe cu nan yama pa nan kere cu nos ta tapa nan. E di dos a bisa e coroto anto ke ta bay. Nan ta bisa si, bo ba basha gobierno abao, bo bai duna un otro hende goberná. E ta goberná pió ku esun ku bo ta den, anto bo bo ta laga nos, nan ta bisa na hulandes, bo ta gebakken pera. Si, si. No, pero wak, e por hasi, e por hasi mas kos nochi, e por a bisa tende, mi ta bai di akuerdo ku e moshon, pero mi ta keda mantené mi, mi ta keda miembro di e frakshon di MPB. Anto e lo buta UPB ku DP na hali palu. Anto e lo, kisas e lo Pusha UPB pa bai traha cu DP. Correcto, si. Dus el a bisa ta tende, boso, boso saca boso som awor. Si. Boso ta traha cu DP of boso no traha cu DP, ami si ta bai traha cu DP awor ei. Ok. Pero e no hacié. No. Y di dos, ora cu si ta bisa cu, el a bisa cu e ta bai, cu nan ta bisa ya awor nos ta keda gebakken peren, mi ta kere cu Esei tambe ta un un menasa pero menos fuerte ke esun promé. No komprendé. Pasobra laga nos bisa awor ku bo a bira independiente i bo ke menasá, pero bo no por menasá mas pasobra bo no tin programa di akshon, bo no tin un idea fiho, bo no sa kiko bo ke hasi. Kaminda ku tin dos partner si tin un programa di akshon. Si, nan bai elekshon kuné. Si, i nan a firma un akuerdo. Korekto. Señora. Señor Clark y señora Coffey mester trece den programa aki cu nan tin un acuerdo. Sí, un baké politico obviamente no di mester a bisa te ta haña cu nan a forma mucho lie. Kico ta forma lie no? Bon, ami ta bisa si si nan a forma ami ta mi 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 nanishi politico ta bisa mi e koki no ta yera nan hacié. No. E ta tin conversacion prome cu si tal cos sosode tal manera. Entonces el a bisa e strategia lo ta traha caba. Sí. Pero loke nan ke men muchu lié, un son di otro posibilidat, dus bo bo ko e koalishon ku bo tin tambe ta bira swak. Bon, mi ta kere nos no hendenan ku ta pensa asina ta balotá ta balotá konosementu i inteligensia di tantu Clark komo Daisy. Mi ta kere ku nan lo lòbi solamente ku un hende ku ta Cyril Vrolijk a base di su malkontentu i ku Daisy konosé e tipo di kosnan ei ku lo a bira fásil pa nan yega na sinku. Mi no ta kere ku esei ta bèrdat. Mi ta kere ku ta tin mas kòmbersashon i si bo wak bon un par di siman riba di un reunion kaminda ku jefrou Chirino Felida a bisa bon kla ku ta pidi documento, no ta e documento, mi ta cansa, mi ta fadá. Mi ta fadá, mi ta desapuntá. Mi ta desapuntá. Si, si, si. Tambe ta señalnan duidelijk. Ta señalnan hopi, hopi, hopi kla. Politicamente hopi kla, si. Si. I tambe el a bisa den e reunion ei ku nos a hasi tal kos. I wak, ora bo ta den un timi bala, bo por, bo por manda un voorzet pa. Si, bo a kaptá. Pa no a chinke gol. Si. Dus el a manda un voorstel pa Clark kinke gol, si. I Yolinda aña dilanti di un kandela ku lo bisa si, pero nos no usa e palabra nos, bo mester bai seka jufrou Chirino. Kaminda ke ta kaminda ku Yolinda ku ta apuntá pa e partido ei, ta bisa tende bai aya. Si no aki. No seka di mi no, ta seka nan bo mester ta pasobra e no por a kontestá e pregunta. Anto aina bo ta haña ku henter e asuntu di Di e fundacion di di no no Maria Dal e Bonlab? Bonlab. Bonlab si. Ku nos hasi kiko nos ta bin ku kiko nos kon bo por ta miembro di konseho insular anto konseho insular no tin informacion abo so tin informacion. Si si e ta bai. E ta bai pero e ta e ta un ku mi ke purba komprondé pasobra e ta un echo ke esei a sosodé pero kiko tin tras de koi kiko e pensamentu ta. Anto esei tambe ta dun señal. Den mesun reunion kaminda ku Clark ta trese tal punto dilanti ku kiko ku kua di e mesun bon lap, Benito ta bisa no no anta mi tambe ta diputado mas kiko mas kua mas kiko. Clark ta bula aran ta bisa sorry mi ta hala palabra mi ta pidi despues. Dus. Tin un freyashi. Si, si, tin un freyashi. No ta kiribi wowo. Si, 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 si. Anto esei ta nos mester wak. Si. Anto lo no straña mi, si mi bis'é diplomáticamente, ku Jona ku Benito lo tin ku yuda den e kaso aki. Den e kaso di. I komo ta laga e hulandes europeo afó di. E hulandes europeo nos konosé e cultura di manipulashon Strategicamente, tacticamente di politica di Boneriano. Ta bon. No cu mi ta balota su conocemento, pero tin otro cos ta un rol. Cu e interesnan personal, pasobra den tur cos tin interes personal ta un. No gaña mi cu bo ta bay bira e samaritario cu ta cu ta e bon hende of cu bo ta bay hunga, bo ta bay corta bo nanishi daña bo cara. Dus e e kosnan ei ta trese un punto dilanti ku mi ta kere ku mirando e base swak òf e base swak di sinku no ta no ta fuerte Bo ta tin sinku kaba Sí. Eigenlijk bo por bisa base swak pasobra ta sinku a keda sinku. Sí, pero e sinku ku ta promé no a dura masha. No. Anto awor ki bo tin sinku ku dos persona ku nan no ta sien por siento di salú. Sí. Anto bo mester Otro hende, otro forsa pa yuda bo. Sí. No pa kore ku nan tampoko, pasobra ta nan hasi trabou. Dus, mi ta kere ku e ora di bo ta haña un un maneho di e isla un ku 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 un sosten amplio. Anto esei Ki bo ta ki bo ta yama e ora? Un un manera James a yega hasi den den pasado, e ta tolerá e gobièrnu, e ta gedoog e òf e ta sostené? Bon, mi ta kere ku bo no por bo no por gedoog mas Pasobra nos a mira kiko gedoog a nifiká. Pasobra gedoog ta nifiká ku bo no ta huntu ku nan. I bo tin ku sostené a base di dualismo, a base di ku mi tambe ta kontrolá gobièrnu i mi ta side op ku bo. Si kos ta bon. Si kos ta bon, mi ta bai di akuerdo ku bo. Pero e ora bo ta pèrdè un, bo bo ta pèrdè. Bo ta pèrdè un parti di kredibilidat, sí, pero no ta nada, ta bo tin ku spliké kon bo ta hasié. Bo ta pèrdè bo kredibilidat pasobra nan ta bisa bo si, pero bosonan ta UPB, anto boso ta bai bai bringa òf bai sostené un gobièrnu ku no ta di UPB, kaminda ku ántes ora nan tabata kritiká UPB, boso no defendé bon. Anto esei ta e dilema ku nan ta bai Pero bo ta haña un situashon meskos ku Rutte tin ku haña na Hulanda, ke ta bai buska sosten riba sierto Desishon dosiernan ke sa ku den su koalishon e no tine, e ta buska esei ku partidonan di oposishon. Sí, i den Eerste Kamer nunka ta tin. Tambe ta un arte di goberná. Sí, den Eerste Kamer nunka ta tin mayoria. I semper tabata bai serka e partidonan ku ta bisa nos ta yama. Esei ta nifiká ku e e maneho nobo mester tene kuenta ku e dos personanan ei. Korekto, sí, sí. Anto ku ta bisa tende nos ta bai traha kos ku Komo nos ta pensa. Sí, òf nos ke tin algu di bisa den e programa di gobernashon ku nos òf puntonan ku ku nos tin afiliashon kuné. Si bo bisa si laga nos bisa Jonathan di e parti sosial, e parti sosial mester ta di tal forma formulá Ke tambe por karga. Ke tambe por karga kuné. I si Benito ta papia di parti di seguridat, e parti di idioma, ekonomia, tambe mester tin un frase ku ta buta ku e por bai mei. Anto den den konseho insular òf den kolegio ehekutivo señor Abraham mester komprendé ku ta den konseho insular e ta. Ku awor ke por kritiká bisa tur hende ki kuminsá hasi, awor ke tin ku ehekutá. Awor ke tin ku goberná. E tin ku goberná. Awor ta goberná. Anto niun hende mi ta tende ta papia ku si Clark tin e kapasidat pa hasi esei. Bo ke papia? Kon ami ta kere ku den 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 Konseho Insular e ta hasi su trabou magnifiko. Si. Pero ainda e prueba su mes den gobernashon ainda. No. Pasobra e tempunan ku el a sinta el a sinta muchu kòrtiku. Si, el a sinta kòrtiku. Anto Si mi tende nomber di personanan ku ta bai bira deputado, ku ta e mesun Clark ku bisa oke nos no tin tempu pa bai siña landa òf ta kiko. Si. Awor mi sa ku jefrou Cecilia por landa kaba i mi no sa ku Clark tin e sufisiente kapasidat pa hasi e trabou. Wak ku bo e tin ku bai prueba. E tin ku bai prueba anto mi ta kere ku nos Komo suidadano, mirando kiko pasa di tur e problemanan ku tin ku nos mester bisa ok dun'e nan algun chèns. Mi ta kere ke ta bo e barco tin chance nochi. Si, e barco a sali caba. Macho ora ta defunto kai kai Mercera no. Era monster na barco caba den con barco. Monster book dai. A ver por donde. Futuro di MPB cu MPB no sabi no. Tiene liña? Ok, no sabi si MPB su futuro. Bon, mi ta kere ku tantu. So, wak pasado tin sentido mas. No, no tin, no, no. Mi ta kere ku MPB a yega na un punto di pensa ku tur e loke ku a bini dilanti, kos nobo, kurso, tur ora, organisashon ku tur, ku no a duna e resultado pasobra Nina a bai tambe. El a kuminsá ku Daisy. El a kuminsá ku Daisy, ku Despues Nina, Milena. awor Milena, awor aki ku Cyril. I kiko ta pasa? E hendenan ku bo a laga laga los for di ora di ku elekshon a pasa. No komprendé. E tin bai pensa bon. E tin ku bai pensa bon, sino e partido ta pasa pa historia. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Unda bai? Bon, bon tardi na señor historiador Arthur Sealy. Mi ta kere ku e no ta rabia ku mi pa mi yam'é na su título. Awor, ta esei ta e título Arthur Sealy? No, dal bai, dal bai, no, dal bai, dal bai pa nos nos gana tempu. Si, si. No, mi no, no mi ke pa mi bisa un kos despues hende ta rabia ku mi. Pasobra Dal mi por yama na bai, su nòmber. Babu. Si. Bo, Awor si awor scucha wak nos ta papiando henter e bulalú cu a pasa den gobierno. Si, el a pasa caba, si. Si, el a pasa caba. Awor comprende un cos bon aki mi ta bay bisa aki. E mesun hendenan cu ta den e bulalú nan awor ki nan a sali fe den e bulalú fe den otro bulalú drenta den un otro bulalú. Desi Coffee ta den MPP. Vrolijk ta den MPB, ok? Laga ta papia con maneta. Ke me nan a sali fe den un ko ku ta sirbi, awor nan a bai drenta den un ko, aparentemente nan ta bisa pa drecha ko, pasobra ta yam'é un diferencia den gobernacion. Esun ta cos nobo. Cos nobo no resulta awor ke ta un diferencia den gobernacion. Clark, tur hende conoce Clark caba den politica, su sistema, su actitud. Su manera cu e ta papia cu e ke atende cu politica. Locual cu ami ta tende riba caya ta worde mas dirigi riba Clark Clark pasobra tur hende conoce Clark su actitud. Ok, tur hende sa su mentalidad, su forma den politica, su manera di anda. Awor e co cu ami ta tende den caya di Clark pasobra e cosa mas Papia, papia mi no tende no. Clark su actitud. Awor, nan ta bisa Clark bai poco poco pa e dos hendenan cu a sali fe den e bulalu cu ta den caba den ta den otro bulalu aki pa e cos no por resulta un fracaso atrobe. Pasobra bai poco poco den sentido stop e arogante, e boca grandi, la bisa e con manera ta e pensamiento di pecho den politica cu macamba cu loke sea cu esunnan djakinan. Bai poco poco. Pa e kos no keda ta kaminda atrobe, pa no haya nos ku un di dos nunu nunu trobe na Boneiru. Oke, pasa un felis atardi. Bon. Ok, esei ta opinion di e ta paso un ti otro manera te men nuebe bena mi sa keda traha ku otro. Te aki kuatro aña. Si, pero wak nos nos mester nos mester wak e hechosnan. I nos mester hasi investigashon. Loke ku nos ta papia riba kaya òf ku tende riba kaya no tin ningun Balor agregá. Nada, nada, nada no ta pasobra e ta basá riba investigashon. Mi ta kere, mi ta trese dilanti ku Clark ta un bon konsehal i e tin ku proba Ke ta un bon gobernante. Ke tin ku ke por goberná. Anto e no tin e eksperensia ainda, pues mi no ta kere ku e lo bai hasi kosnan Deskabeyá? Deskabeyá awor aki i e tin ku tene kuenta ku su mes hendenan ta bai kontrol'é. Oyente Batalia. Nochi Arthur i pueblo bondoriano. Un bon tardi i un felis siman. Arthur, skuchando bosonan dos su kombersashon, e tabata tin bululu òf no tabata tin? Nos tin ku papia kos bèrdat. Pasobra e caida di e gobierno awor aki tabata un sorpresa. Pasobra ta un corbon, nan tabata casá cu otro caba, segun mi cu ta por lo menos un ocho aña. Cu nan ta ya nan ta uní cu otro, nan a biba hopi cu otro, nan conoce otro tambe. Anto no ta mi ta bisa, hasta un fundador di MPB a bisa mi cu la bisa e lider politico cu ta e lider politico di MPB mi a kibra e partido pasobra no tin confiansa mas den hendenan. Arthur mi ta bes heba un pregunta no, nomber cuanto Cyril Vloruk tabata ta riba lista? Esai mi no sa. Segun mi nuebe. Si, number nuebe. Awor mi ta puntra mi mes ta fe ki dia la drenta den Conseho Insular? Ami, ami no Mi sa. ke tene e Despues elekshon no, contesta nan. despues elekshon. Awel si, despues di elekshon, pero tabata tin dos elekshon prome y nan tabata e partido victorioso. Anto, segun ami, cu e hendenan aki mi ta gaña cu ami no sabi, pasobra number un, number dos, number tres, number cuater, te cu Number sinku nan a saka kuater asiento segun mi ku tres asiento. Sí. Awor mi ta puntra no, e hendenan esun number dos ei e tabata sirbi, e number tres tabata sirbi. No, nan a bai tuma otro puesto no. Awor korekto, nan a bai tuma otro puesto, pero a sigui tur ei, tur e ochonan ei a haña puesto. Ya. Of nan nenga no por to? Sí, Awor nan kita tin bo mas bro, di kibo ke, nenga, kibo sí. ke bisa ei bi? Paso ami ke bisa esaki sí. Corda bon, cu mi yume cu 145 voto, el a nenga como dos pa tres biaha. Ya, e derechi to. Ma como el a nenga, pasobra mi minti mester di papia un cos, anto mi mes sangre cu Pero mi kibo mes ke carni, bisa, kibo ke awo bisa? locual, locual cu ami ke bisa, mi ke tende, Ta tin cos bon tabata tuma lugar den e partido si of no? Mi no sa, mi ta den e partido. Pero cora bon, pasobra cu a cuminsa for di Daisy, awor ki bolbe bin trobe un otro mas atrobe. Ya. Cu a kita dos asiento for di e partido ey. Anto pa colmo tin un fundador tambe. Cu ta bisa mion kibre partida y tin un cos cu no ta bon. Ja. Ta tumando lugar den e. Awor ki bo ta? Bo ta MPB? Ablief? Abo ta parti di e partido? Kico ley ta bisa No, nos? mi ta puntra, bo ta parti di e partido? No, no, Aba, nos esey no ta sa ki keda ta pasa un paden, no? secreto. E ta keda un secreto pa Juist. mi. No, mi ta bay ken bo vota. Mi ta bisa bo solamente cu bo ta parti di e partido. No, ami, mi ke mira un gobierno bon, un gobierno ku no tin problema, t'esei ta mi deseo. Paso mira, awe mi a skucha dos deputado papia, pero tende, tin un kos ku mas di diesinku aña ta tumando luga, ku bida di hende. Tende mi bon, ku bida, salud di hende, frakasonan ka pasa. Nochi bo sa den historia, Arthur tambe sa. Pero nan ta papia nada di esai. Nan papia nada, nan papia hasta di hendenan ka muri. Awor mi ta puntra, komo Corda bon, no lubida tin un cos cu ta bon y tin un cos cu ta malo. Mi ke scucha camina cu tin cos cu ta bon tin bendicion, pero camina cu tin cos cu ta malo tardi of trempan su dia ta yega. Masha danki, mi ke tene un contesta di Arthur Sealy. Bon, mi ta kere Ibi e preguntanan tocante Parti interno di MPB, mi ta kere ta cheke personanan ei. Lo bo mester ta cheka Cyril pa. Puntr'é ku bo por haña un sita kuné pa bo kòmbersá kuné. E presidente di e partido ta Elvis Inisho. Sí. Ami nan ta microfoon ta nan por bin ki ora nan ke i nos ta duna nan Dus loke oportunidat. ku ta pasa den e partido nos no sa. Pasobra nos ta mi ta miembro di niun partido polítiko na Boneiru pues mi no sa kiko internamente. Pero tin echo si ku bo por bisa bo ta kuestioná e maneho di e partido si. Korekto, si, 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 loke bo ta mira aki fo. Si. Si, oyente bo ta na liña. Oyente bo Nochi ta na liña. bondad. Bon tardi. Bondago, aki lo bai ku Eddie. Unda bai? Tende ki bo sa, nochi hopi biaha mi ta bisa bo manera ora bo tin personanan asina bo ta bai trese kos dilanti ku ta konserní e pueblo, mi ta kere mihó sera e telefòn pa nos no haña ku hende laga bisa ku ta tende kos den kaya òf ku ta kiko den bisa mi sa ta tende mi a tende. Boso pa boso ta papiando un kos bon anto poko hende sòri pa nan mi tin ku bisa na Eddie Cristian ta bisa koki ku poko hende ku ta drenta stroba di duna informashon anto e kos ta daña henter un programa kaminda ku boso por duna informashon basá riba boso konosementu. Boso aporte ku boso duna na e lugá aki. Anto poko hende ku ta djis bai sinta bo e palu grita, ami ami no ta komprendé koki. Danki, mi ta keda di kinan. Danki. No, mi ta kere ku ta, en bèrdat tin e parti di p'esei ta abri e radio pa e personanan tin nan libertat di ekspresá. Sí, mi ta komprendé, mi ta komprendé di bon bon. Pero e problema ta ora bo ser'é tambe nan ta reklamá si di komo Ta boso ke papia. No, ta bon, ta bon. Ta bon pa hende komprondé si ku tin diferente opinion den un komunidat, no? I ku ta tur opinion hopi bia ta esun mas sabí ke otro. Mi ta, mi tin, mi tin problema ku esei. I mi ta, mi, mi ta kere ku a base di e loke ku mi ta tende ta nifiká no solamente loke ku nan ta papia, pero mi ta sinti un, un deseo, un, un, un anhelo pa kosnan ta otro. Correcto. Pero e kos otro nan no por bisa kiko ta. Pero ta nan sintimentu ku ta bini dilanti ku tin algu no ta bon i mi ke mira un kambio. Oké, mi ta sa bei ku MPB, MPB a keda hopi ku señor Wout den, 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 den Eilandstraat. Hennyson Thielman lider politiko ku mester profilá, ku mester karga e partido. Ta lógiko ku Nan lo papia ku señor Wout i Hennyson Thielman lo drenta kon oposishon? Ta lógiko i esei lo tin ku sosodé. Si no e ta bira algu ku bo ta laga tur kos sali for di man. I bo tin ku tene kuenta ku bo tabata diputado i ku si bo ta den Konseho Insular lo bo tin un posishon fuerte pasobra bo konosé e aparato i bo por kuestioná e diputado ku ta bini na man di ora ei. Dus e ta, mi ta kere ku ta algu lógiko ku ta bai tuma lugá. James Kroon su futuro. James So Kroon. James a baha komo dip, komo miembro di Raad, el a baha komo lider polítiko. Esei tabata señal ku e ta sali for polítika? Mi ta, mi, mi no sa ku esei ta un señal, pero mi ta kere ku e ta mustra den un direkshon ku e ke bai un otro direkshon. I mi ta kere ku si e ke bin bèk den Konseho Insular, Lo e tin ku papia ku un di e tres miembronan ku ta ku ta einan ku ta sea e number dos ku ta Jona. Jona. Number tres de Dereks i su meneer ki ta number kuater ku Si. E lo tin ku papia ku un di nan pa e drenta e konseho e konseho insular. I si nos a manera nos a trese dilanti manera mi a pensa dilanti pa forti pa duna forsa na e e konstelashon nobo Ku Jona ku Benito Derks lo bo bira un batata kayente pa bisa ku nee nos nos no ta bai. Nos no ta move, ya. Nos no ta move. Anto ñuene bo ñuene bo eksigí pasobra e asiento ta di nan. Korekto. Ta di partido UPB. Korekto. Oyente bo ta lia. Kon bai nochi, kon bai Arthur ku Sion. Nan a puntra di kon abo bira diputado. Sion kon bai? Na di na bèn bisa mi den siman ku tabata bira diputado mi a mi ntende nada si ta asina ei Miami lo ora mi tanto. No komprende. No Dal bai. amiga. No chiku Arthur algo ku ta stroba mi ta ku e focus a bai totalmente riba Cyril Vrolijk i e kos ta manera ku ta out of nowhere el a sali pero si nos wak bon patras ta tin mal informamento di raad documento a yega raad Mane Arthur a bisa un ora caba Jona tambe a tabata disgusta cu e sistema, pues ta ta yen indicacion di cosnan cu no ta cana bon, anto segun mi tambe si bo a scucha bon e reunion bia pasa Benito Dirks a bisa algo hopi importante, el a bisa e no ta vota pro, e no ke vota pro e mocion pa baha tur tres, pero si ta uno of dos e lo sostene. Pues eynan caba tin indicacion cu e tampoco no ta masha eens cu e situacion cu cosnan ta bay. Anto esei mi no tin hopi hende papia di dje, mi no tene nada, niun hende papia di esei nan, No, pasobra mas e informashon ta, di rato Jonathan a bisa, Jonathan a bisa ke no ta mira e motibunan pisá pa banda e desishon. Ke men motibunan t'ei. E tabata tin motibu segun e pisá pa baha nan. Pero ku tin motibu di malkontentu, sí. Motibu di desgusto, sí. Motibu di mal gobernashon, sí. Pero e grupo ei no a sinti e nesesidat asina leu ainda pa bisa ta nos a yega asina leu. Seril a bisa, Pa mi sí a yega asina leu. Sí, i di. Esei ta e diferensia. I si yon ta kai entre dos. Sí, pero, pero, sí, klòp, el a na bisa asina ei, tin malkontentu, pero algu otro trobe. Wak, si bo ke kambio total, Mi ta, komo raad mi ta mira esaki, si bo ke kambia total, bo ta bisa e maneho ku mi na di akuerdo kuné, bo ta baha, bo ta subi un gobierno nobo. Esei e úniko manera ku bo por hasi ta baha henter e gobièrnu. Ya, jammer genoeg Jolina tambe a kai aden, pero si bo bai manda un moshon di deskonfiansa individualmente pa unu, ta un bo ta kita pone un otro, e mesun gobièrnu a keda sinta. Pero e e diskushon ku mi ta sinti den pueblo ta e diskushon polítiko. E kos bai hopi riba Cyril, Cyril a tuma desishon deskabeyá òf si manera nan ta bisa e kos a bira instabil. Ami ta mira niun motibu di instabilidat paso tin un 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 gobièrnu ku ke bai dirigí e pueblo. Nos no a den un situashon ku ta instabil. Pues ta gewoon komentarionan ku mi ta estraño ku mi ke tene di abo ku Arthur ku tin mas eksperensia riba e área ei, ki boso ta pensa di e e tipo di komentario ei ku nos a bira instabil, ku tur kos ta bai bon, ku no ta tin niun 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 indikashon òf ku no ta tin niun motibu pa bai gobièrnu òf no ta tin niun indikashon ku gobièrnu lo bai kai. Mi ke tende bos tan ki bos ta pensa. No, pero e hechos tambe ta prueba nan mes. Ora ku nan tabata sinku, ku tabata formá dor di tres i mei dos demokrat, el a kai den seis sinku luna. Ki nos tin ku bisa? Ta fei kuminsamentu ta instabil? No to. Ta desaroyo ta ta mustra ki ta pasa. Sí, i si bo baha un deputado, laga nos bisa bo baha e deputado di di MPB, MPB ta keda contento, e ta bisa bo tende bo mi ta sali fi gobierno, tambe tambe e maneho cay, pasobra e dos na mi ta mi ta kere cu mi ta beba un hende, solamente si bo a a papia adelanta y bo a bisa señor Hennyson tende e cosa aki no ta bay bon, ba gaña ba gaña ba hunga un wega di di politica halto di bisa tende gezaghebber bay haci investigacion. E ora e investigashon a sali ku bo no a papia bèrdat. No bo mester a tene honor na bo mes. E ora ei e partido mester a bis'é, Tende, e kos aki no ta bon, bo tin ku tuma bo desishon. Bo esei si partido por a hasi, anto bis'é si bo no tuma desishon ta baha bo. Anto esei mi ta kere ku den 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 gobierno Hulanda tambe ta tin un minister ku bai papia ku e kens ku no a tene su mes na puntonan. Mark Rutte tin ku bai fecha aki. Bo ta tin Habe Zijlstra. Tambe mesun kos. Anto Monica Keizer. Keizer. Si e bisa ke ta hende 55 e bo no ta papia ku un idioma a ta porte. Juist. E tuma un kana. Pero esei ta etica politica ku nos no yega asina leu ainda na Boneiru. Si, esei tambe ta demostra ku bo ta lider di un partido i ku bo ta lider di gobierno. Anto bo no por haci. Pero ya, natural, ai nan di minister president, aki nos tin un gezaghebber cu ta miembro of cu ta presidente di colegio. Pero e puntonan di politica ta bo mester a a pens'é bon y mi no ta duda cu e cinco hendenan ai no a pens'é bon. Anto laga mi bai bek tambe. Di ta kico ta garantisa mi cu e tres ei democrat, pasobra nan ta tres democrat, esei ta asina mas stabil Cu vrolijk ta su so. Ja, e no. Mi no, ami no sa ora Dani su cabes ta morde que ta bisa den mi tambe ta ten aki pa yega cu democrat. Correcto. Sí. Y, y, Of Rolanda. Rolanda. Sí. Sí, bisa cu no, te aki mi a yega. Dus no t'e cantidad ta duna estabilidad. No, no. Cada persona riba su mes tin cu duna e garantia di estabilidad den dje. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, awe ta fe Hulanda nos a bela hoy ta Fiona Walker Betty. Wel bai. Fiona trece un cos dilanti ei. Wak, mi tambe ta keda pensa. Benito di si ta unu of dos. Wak, ami como concejal lo bisa ni unu no dos. Ken e tabata kier a kita? Mi santo. Juist. Pa, wak, Sion a trece algo cu bo sa no comprende. Si ta unu of dos, mi lo vota. Ke men di cos tabata malu? Cos ta Pasobra malu, si si. cos tabata bon, en ta bisa ni un, en ta bisa dos. Mi no ta vota pro e mocion. Awor mi tin, mi ke trece un cos dilanti no nochi. Tur hende ta papia, Clark, Taisa Pechu, Carta haci kico. Shonan, scucha mi bon ke mi ta trece dilanti aki. Clark Abraham ta e úniko ku ta dominá Wolbes ku fin bes. Anto te hinda nos ta bisa Clark Abraham esaki esaya, anto e ora nos a hipókrita bezig. Un hende ku ta dominá un Wolbes un fin bes, un hende ku ta korigí esa heber, un hende ku ta korigí hefe di finansia Guus van Eerde. Un hende ku ta korigí diputadonan, un hende ku ta korigí tin bia konseheronan ku no tin momento ni ta kontestá. Anto te ainda nos no ke un kambio? Mi a mira e tende duna César lokual ku ta di César. Awe mi a bisa Mona Lisa doma kasé esaki. Bo sa kiko mi ta haña bon di Henny Son Tilman, un hóben? E ta bisa den su entrevista, Si nan aserká mi, pidi mi pa mi por yuda gobièrnu nobo, lo mi hasi mi máksimo esfuerso. Esei ta keda e hende ku yama Hennyson Tilman. Jammer, jammer, jammer nochi ku politikanan di mal estusia a koba e mucha hòmber ki su graf. Pakiko tambe paso e no a skucha. Pakiko tambe e no a skucha. Hopi hopi piká. Awor ke mi ta pidi pueblo en general, nos tin kisas Nina Beck, nos tin un hoben ku Arthur Sealy, ora bo ta den universidat kaminda bo ta siña kos den teoria, bo por hasié masha masha fásil den práktika. Paso bo sa de ke se trata. Bo tin e stof. Bo bo ta bon den materia. Awor nos tin hopi hoben. No si un dia no, nan a puntra mi, paso mi haña peticion pa mi papia pa Democraat bai traha ku UPB. Mi a bisa no. Mi no ke hinka hobennan den kere ku kos robes ta kos bon. Mi no ke hiba hobennan den malversacion di plaka publico. Mi no ke hiba hobennan kaminda nan ta bira komplise. Nos ta keda ku e e pensamentu ku ta asina e kos mester bai. Nos ta keda ku e pensamentu ku di generashon pa generashon asina me bon. Mi no tabata ke. Nan a puntra mi MVB, mi a bisa no, si Elvis kita, laga Henny son bon. Mucha yonan ta nan futuro. Nos grandinan ta keda, ta keda kier sa ku nos por disidí ki ta bon pa nan. No ta bon. Laga e hobennan nochi. Awel, awor aki tin e oportunidat, no? Awor tin oportunidat ta bini. Awel, laga nan trata. Un kon mi ta bisa nan si, publicamente. Mi ta keda mesun critico y locual cu nan haci robes tambe lo mi keda critica. Ma conoce Cyril Vrolijk na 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 app djacerca e guy aki, seriedad. Y James ta bisa tur homber respeta José traba duana. E no ker a hinka su mas den malversacion di placa, corupcion o cosnan ilegal. Nochi de aki. Arthur mi amor, un brasa, un sunchi pa bo. Nochi pa bo hende muhe. Danki mi amor. Danki. Wak, tin dos cos. Si Benito Dirks bisa cu si ta dos e lo vota voor, bin cu emocion. Bo mes ta presenta emocion e ora ei. Bo ta bisa, bo ta bisa pa e otro partido, wanta un rato mi ta bin cu mocion pa pa mi baha dos deputado di e di e colega cu mi ta sostene. Y Benito Dirks a bisa tambe cu ora cu el a yega reunion cu el a mira tok cu tin polis cu kico cu cua y el a ripara cu ta tin un amienda, Sostené pa Vrolijk e mester a bisa su enan te menshoná nos un diga hosi ki laga nos baha. E asuntu di señor Tilman ku ke bai duna sosten, wak kuantu biaha bo a bini den bin responsabilisá bo mes, bo a primintí, bo a hasi kiko, bo a hasi kiko, bo no a kumpli. Awor ku ki kara bo ta bai sostené? Laga nos ta honesto si. Si, si. Y uitspraak ku hende mester hasi ta normal ku ta hasi uitspraak. Si. Awor bo ta bo ta bin bisa ku bo ta sostené si hasi un apelashon riba bo. Ken bo ta pa hasi apelashon riba bo? Bo mester a bisa mi a kometé eror, mi a hasi kiko, pero den politika mi a mira ku kosnan ta otro, mi ta arepentí. A baha mi pasobra mi partido no ta di akuerdo ku mi, mi ta para habrí pa bini un kambio. Pa bo salba bo bo personalidat i bo partido. I señor Kroon tambe ta bisa ku Cyril a hasi kiko ku Coroto ku kiko kiko. Kuantu biaha ba kore bai sin kontestá? Kuantu biaha ba hasi koi deskabayá den den Konseho Insular? Anto ora ku bai tilda un otro ku a usa un palabra? Anto esei mi ta kere ku niun hende no ke papia di esei. Anto mester ripará aktitut di e di e deputadonan ei. No, wak, e hecho ta, bo, bo por bai atrobe den hopi kos, bo por bai atrobe bisa si feo e e komienso di e koalishon aki, entonces yo yenti, ah, fe komienso di e koalishon aki ta tin un sorto di, komo bo bisa, nan bis'é un poko mistiko, ta tin rosé di e pueblo. Pasobra tur hende a ferwagt ku demokrat sigur a ferwagt ke ta goberná. Nan a lag'é afó. Bon, awor ke esun ku ta mas kontento ta demokrat. Bo, mi ta kere niun dje partido, ni MPB ni UPB lo por kere ku nan lo haña votadó demokrat pa nan. Nunka. Pasobra demokrat awor ke ta kontento, nan a chèns di goberná to. Sí, i awor aki ta, nos yegando na final di e programa aki nochi, mi ta kere ku ta dos kos tin, òf un kos tin pa e dos partidonan ei, bai. Reflekshoná? Bai reflekshoná, bai buska un kachó pa lembe e heridanan ei, anto reorganisá bo partido. Si no bo partido ta bai, si UPB mester rekonosé ku di dos asiento bai tres i MPB rekonosé di kuater bai unu, tin kos no ta bon. Korekto. Anto e bo votadónan bo a laga nan na kaya. Anto esei mi ta kere ta hopi mas importante. Ku tur e kosnan ku bai papia di e popchinan hopi. Ku papia di e Nos tambe mira ki e popchinan ta bai hasi. E popchinan mester hasi trabou. Tur ta e benefisio di duda serka nos, tur ta bai goberná, tur ta, nan ta fresku, nan ta limpi, nan tin eksperensia, nan tin konosementu, nos no ta duda di esei, pero gobernashon ta nifiká produsí pa bo pueblo. Sí. Esei nos ta bai wak. I mi ta, i mi ta spera ku e diputado nobo na aki por keda sinta den kantor traha. Sí. Kuenti bai kana den den bario ku koi kens na e. No modelacion tin. Ah, no, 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 no model. Pa, pasarela, pasarela ta bai Miss Universe. No, no, sinta ve mitad di ocho te seis or di tardi traha. Anto e punto esencial ta pa bai den e par e parti di ambtenarij bisa nan shona tende awor ki nos ta bai traha. Anto mester bini den RNO. Henter un limpiesa total y mi ta kere e juffrouw Cecilia ey. Si te ta mira, e tin e capacidad, e tin e conocimento, e tin e reconocimiento mas cu cu ta pasa frontera di Boneiru, mi sa cu e tin e disciplina, e ta caba riba djente. Y ta kico el a gana anochi? E award? Si. Si, si, di mion architecto segun mi. Di Europa. Di Europa. Te men no ta ken ku ta ta bin sinta te de bon skibi ta bisa bo e ta ken ku ta ta bin laga loke ta laga atras pa bin yuda su pueblo respete pasobra si no pa mañana pa e mesun sèn e ta bisa te te aki keda ku awor si bo bisa keda ku bo san koroto mi ta bai bek mi luga te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.